El pa ba? Apaya di ka agkalma. Imbes nga agtayab ka. Okay ka kadi? Agbalin nga okay ka. Nalaing ka unay nga makirangit. Tuloy lang agladingit. Okay ka kadi? Agbalin nga okay ka. Ipangato mo lang ti panagbuting mo para iti kayat mo. Tapnosan mo nga malagi. Rumbing nga okay. Kay ta. LP dumngeg ka. Ibagam lang ti sorry. Adaak paila ungking ka no agu ray kalaeng madanon mo ti amin dayta. Amok ngemsan nakayat madi pulos nga di kabailan. Kasla na idumaak. Kasla sa baliak. Nabanogak iti paglinte ganti sa bali. Maiparit ti agpugto. Maiparit ti panaturog. Agtalekak iti pusok. Lumagtoag. Kidem padasek nga kontra enti dagsen. Padasek to kontra enti dagsen. Sanak nga maguyo. Apaya di mo amo adaking katikas lajak amo. Kastati ka adayok kabaela kano. Adajak masukatan inton malpas maamuakton. Sigod nga mabutengak may aw-awan ken maabak. No ayat daytoy nangato tigatad ditoy. Magatang ko dagsen nga kontra ko. Agpakadan kontra akti dagsen ko. Sanak nga maguyod. Umay ka, panunutim ti maaramid tayo. Umay ka. Agnanayon tayo nga dua. Magaramid tayo ti dakkel nga grupo. Glinda suruten tayo daytoy. No agtitipon tayo kanayon nagbaligi. Dua tayo lang nga kontra iti dagsen. Kadwaking ka kontra iti dagsen. San tayo nga maguyod. Umay ka kadi? Maragsakan ka. Itipili si kamit. Ay ayatem dayta. Sapay ko matawaten, kendi kay agbabawi. Agbyad ka nga agnanayon. Ay ayaten ka ga Saan? Di mo sa gilid isuna, isukit inosente.
Saklaang tika sa bulang. Saklaang awanin. No sapsapulenak iti laod adaak. Naudi nga imbagam kanyak. Tunggal may sakit makatayab. Ket no agsolsolo laong nawayak uray la. Dagiti tao dita ikanak iti sumbat. Ipalgak na kontra iti dagsen. Natayaga kontra iti dagsen. Ken makirangit tayo Agnanayon. Oh, awanti. Tao dito'y os. Awanti wizard nga kas iti dayta nga makabak kanya ayaten taem isukit dakes iniwem awan asi iti dakes isumagunyan. Ha?